Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Беслан Дбар Аԥсны арепатриациазы аминистрс иҟаҵаразы. 2018 шықәса мшаԥымза 30 рзы атәыла ахада аминистрцәа реилазаара структура ашьақәырӷәӷәаразы иусԥҟа инақәыршәаны арепатриациазы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы еиҭашьақәыргылоуп арепатриациазы аминистрра ҳәа. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит Роман Рязанцев аԥыза-министр ицхырааҩс иҟаҵаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Роман Рязанцев 2012 шықәса жьырныҳәамза инаркны 2018 шықәса мшаԥымзанӡа Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахада аштат иалам ицхырааҩс дыҟан. Убри анаҩсгьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнакра аштат иалам абзаныҟәгаҩ експертс, Урыстәыла ахәаахәҭра-аглыхратә палата аҟны аурыс-аԥсуа усутә хеилак аекспертс, аурыс-аԥсуа усутә хеилак еснагьтәи ахаҭарнакс Аԥсны дыҟан. 2017 шықәса цәыббрамза инаркны Роман Рязанцев ауаажәларратә еидҵа Аԥснытәи аурыс еилазаара ахантәаҩыс дыҟоуп. Европатәи ахеилак аминистрцәа рхаҭыԥуаа рхеилак изаамҭанутәи аӡбамҭа аднакылеит. Уи аҟны адгылара арҭоит Қырҭтәыла атерриториалтә акзаара. Аӡбамҭаҿы убасгьы иарбоуп аимак зыбжьоу Урыстәылеи Қырҭтәылеи роуп ҳәа. Убри инамаданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо ахҳәааҿы ргәы иаланы иазгәарҭоит Европатәи ахеилаки егьырҭ жәларбжьаратәи аструктурақәеи иахьыргәаладмыршәо ақырҭуа-аԥсуа еиҿагылара злалагаз атрагедиатә хҭысқәа. Ари аҩыза азнеишьа иаанарԥшуеит Европатәи ахеилак Қырҭтәыла адгылара шарҭо, уи Қырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара аизыҟазаашьақәа рҭышәныртәалара ишамыцхраауа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра агәҭынчымра аанарԥшуеит Европатәи ахеилак иаднакыло аӡбамҭақәа инарымаданы. Аԥсуа ган убасгьы хымԥадатәны иаԥхьаӡоит иара ахаҭарнакцәа алахәзарц Аԥсны аинтересқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа иахьрыхәаԥшуа жәларбжьаратәи аиԥыларақәа рҿы. Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа Аԥсны араионқәа рҟны планла ирзарбоу аусурақәа мҩаԥыргоит, ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Хаҭала Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа ҳтәыла мрагыларахьтәи ақыҭақәа дырҭааны ибеит аусурақәа шцо. Тҟәарчал араион Ӷьыџьыра аҳаблаҟны аибашьра ашьҭахь алашара аганахьала ауадаҩрақәа ыҟан. Араҟа иқәгылаз атрансформатор 120 вольт еиҳаны иаанашьҭӡомызт. Аха ааигәа, Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа ирыбзоураны, атрансформатор аҟынтәи аҳабла анхацәа акрынқәа рахь иааиуаз алашара амчхара акырынтә иҳаракхеит. Ашьаҟақәа арсуп, аихеи абетони иалху, 14 цыра рҟынӡа, 1400 метра, абас алиниа аазго иҿыцны иҟаҵоуп зегьы. Атрансформатор ҳәа изҿу абри ҿыц иааганы иқәҳаргылт, ари аҩыза араҟа дунеихаангьы иқәгылаӡамызт. Ӷьыџьыра аҳаблаҟны инхоит 26 ҭаацәара. Уаанӡа алашара амчхара ахьмаҷыз иахҟьаны, анхацәа рыбзазараҟны ауадаҩрақәа рԥылозҭгьы, шьҭарнахыс урҭ рыԥсы еивыргеит уҳәар алшоит. Алашарагь ҳамоуп, ҳхолодильникқәагь аус руеит, зегь аус руеит, ҳкәаԥӡа иҭабуп идуӡӡан, аиҳабарацәагьы, аиҵбацәагьы зегьы убри ҳазгәалашәаны абри ҳзыҟазҵаз абас. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы афымца лашара аганахьала ахьыцҳара ыҟоуп. Убас Аӡхыда аҳаблаҟны аӡын аамҭазы лассы-лассы лашарада иаанхон. Амчра ахьмаҷыз иахҟьаны абзазараҟны ухы иаурхәо иҟамызт. Ҳгәы ҭынчуп, асвет ыцәар ҳәа ҳшәом, егьи ҳшәом, абас зегь рыла бзианы иааб, иҭабуп идуӡӡан абри ҳзыҟазҵаз. Аӡхыда аҳаблаҟны ҩ-трансформаторк ықәгылоуп, акы еиҭашьақәдыргылеит, аҩбатәи ҿыцны ирзықәдыргылеит. Аҩнқәа рахь алашара назгаша, афымца цәаҳәақәа здыркуа ашьаҟақәа арсуп. Шьҭарнахыс уадаҩрас иаанхо аӡи амҩеи роуп, аха уи даҽа зҵаароуп. Алашара каххаа, амыцхәгьы алашара ҳамоуп, зынӡа ибзиан иҟаҵаны, ҳаседро ҳамҩа иаҿуп зегь рыла, абас иахьа ҳкаххаа ҳҟазҵаз зегьы-зегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит. Ҷлоу ақыҭан афымца мҩанызго ацәаҳәақәа 70-тәи ашықәсқәа раахыс ауааԥсыра рымаҵ ауан. Араҟагьы афымца амчхара, алаҟәра иахҟьаны ауадаҩрақәа рԥылон, рыбзазаратә техника аныбылуазгьы ҟалон. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыреи ҳара ирадаҳгалаз апроект ала ҳаидтәалан иҳаӡбаз ала апроект шьҭыхын, абри афымца иара атрансформатортә подстанциа аихшара. ацәаҳәақәа ҿыцны ашьақәыргылара. Убри аус Черноморэнерго ахьӡала инагӡоуп. Аҭагылазаашьа ԥшасит, иҟаӡамызт. Иааидыслеит, ицәон, лҵымла ицон. Зыҟны иаасыз еикәалкәало икнаҳамзи алашарақәа зегьы, ари адырсижьҭеи ҳкьаҭан ҳаҟоуп, ҳшьыркьаҭеит зегьы. Алашара аганахьала ари аҵкыс еиӷьу аԥсҭазаара ҳмоуӡац макьана. Са схаан иҟамлаӡац. Гәылрыԥшь араион Доуп қыҭа ҳаблаҟынгьы атрансформатор ҿыц ықәдыргылеит. Уаанӡа ирымаз аҭыԥантәи анхацәа ирзеиԥшны алашара рнаҭомызт. Убри азоуп Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа аусурақәа изрылагаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абра нас. Ари абас алашара ҳзыҟазҵаз, вообще каамеҭ ҳгәаҟуан алашара азыҳәан. Ҳманшәалоуп уажәы зегь рыла. Ажәакала, ауааԥсыра лашарала реиқәыршәара знапы алаку Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа егьырҭ араионқәа рҿгьы русура иацырҵоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы ирылагеит амармалташьтә ԥты анырҵәаразы аусурақәа аҩбатәи ретап. Ахышаҽны Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥысит аҟәшақәа реиҳабацәеи амашьына-техникатә станциақәа рнапхгаҩцәеи алархәны аилацәажәара. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иажәақәа рыла, Аԥсны мрагыларатәи араионқәа зегьы рыҟны аԥхасҭа ду ҟазҵо ахәаҷа даара ирацәаны ицәырҵит. Ишдыру еиԥш, уаанӡа амармалташьтә ԥты аизгаразы имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны ԥшь-тоннак рҟынӡа ахәаҷа нырҵәан, аха убас шакәугьы иаанханы иҟоу маҷым. Убри аҟнытә аҩбатәи аетап иалагӡан имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа ҭакԥхықәрала иазнеитәуп. Уаанӡа агәыҳалалратә цхыраара ҳасабала Аԥсныҟа иаашьҭыз х-тоннак рҟынӡа ахәшәқәа араионқәа ишаны ирырҭахьеит. Урыстәылантәи иаарышьҭран иҟоу 300 миллион мааҭ рыхә ахәшәқәа ракәзар, урҭ макьана ирмоуӡац. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы агәыӷра рымоуп ахәшәқәа раԥхьатәи апартиеи излақәырҭәоу амаругақәеи аферомонтә кыгақәеи иаарласны ироуп ҳәа. Иара убас ҩымчыбжь рыҩныҵҟа Аԥсныҟа иаароуп ақыҭанхамҩатә техника ҿыц. Ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа нап рылаҳамкыр, даараӡа аҭагылазаашьа цәгьахар ҟалоит. Уажә иахьа иҳамоу аинформациала, ҳқыҭақәа рҿын хыԥхьаӡара рацәала ицәырҵуа иалагеит амармалташьтә ԥты. Изгәасҭар сҭахуп, нас, лассы-ласс иуаҳауеит ақыҭақәа рҿы уахьныҟәо, Урыстәыла ацхыраара ҳарҭеит, 300 миллион рыхә аԥара аарышьҭит ҳәа, аӡәымзар аӡәгьы аԥара ҳәа акагьы ааимышьҭӡеит. Убырҭ аиқәыршәара иаҿуп абри агәыҳалалтә еидара, гуманитарный груз ҳәа изышьҭоу. Убри иазгәаҭоуп хышықәса рыҩныҵҟа 312 миллион рыхә ацхыраара ҟарҵартә. Макьана акагь ҳмоуӡац, уи аныҟалогьы макьана ус иаарласны иҟамларгьы ҟалоит, избанзар уаҵәҟьа аминистрцәа реилазаара, Урыстәылатәи аминистрцәа реилазаара уи ақәшаҳаҭра арҭароуп. Ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳамчқәа рыла аусура ҳалагеит. Иахьа, иацтәи, иахьатәи амш инаркны араион цыԥхьаӡа ахәшәқәа шаны ирыҭоуп, зегьы-зегьы дасу излаилшо ала аусура даҿуп. Ҳәарада, ауадаҩра зцу азеиԥш дгьылқәа рҿы атехника ҳхы иархәаны аусура ҳалагар, уаҵәҟьа еиҿкаатәуп агәыԥқәа. Урҭ ауалафахәы рыҭатәуп, урҭ иара атехника аус зуа рыхәшәатәуп. Убри аҟынтә ҳара уажәы аҳәынҭқар ахада ихьӡала, аԥыза-министр ихьӡала ашәҟәы аҩны идәықәаҳҵеит, абарҭ руалафахәы ишазнеитәу. Ауааԥсыра шьыжьынрыхәлаанӡа, нас, амра ицәгыланы ашлангқәа кны ахәшә ақәырҭәо, џьара уалафахәык рымамҭакәа, ус уи еилкаауп, мышкы, ҩымш, аха ара ноиабр нҵәаанӡа абри аус адулатәуп. Мышқәак раԥхьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла Урыстәылантәи ихынҳәит. Урҭ алахәын Москватәи 17-тәи Мшаԥныҳәа афестиваль. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә хортә капелла артистцәа хықәгыларак рыман. Аҭыԥантәи ахәаԥшцәа рзы дара инарыгӡеит аурыс шәақәа реиԥш аԥсуа жәлар рашәақәагьы. Абар аашықәсоуп аҳәынҭқарратә хортә капелла Москватәи Мшаԥныҳәа афестиваль рхы аладырхәуеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан араҟа инарыгӡахьоу ашәақәа маҷым. Аԥсны жәлар артистка, аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы Нора Аџьынџьал илҳәоит ари афестиваль ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. Ишыжәдыруа еиԥш, асахьаркыратә напхгаҩы Валери Гергиев адунеи еицырдыруа амузыкант, адирижиор, агени уҳәа ус ихәҭоуп иуҳәар, инапхгарала ҳара даараӡа ҳазгәдууны ҳаҟоуп абри еиԥш иҟоу афестиваль ду аҿы иаарлас-иаарласны ҳахьалахәу. Иҟоуп апрограмма, асимфониа программа, ахортә программа, апрограмма, акамертә программа, уа иаҵанакуеит адунеи еицырдыруа ашәаҳәацәа, амузыкантцәа. Ари афестиваль амҽхак ҭбаан, иара маи 10-нӡа имҩаԥысуеит. Уи зҽалазырхәыз аколлективқәа рхыԥхьаӡара рацәан, ааԥхьара рыман аҳәаа нырцәынтәгьы. Нора Аџьынџьал илҳәеит ахортә капелла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы хықәгыларак шрымаз, ахәаԥшцәагьы гәахәарыла ишрыдыркылаз. Лара лажәақәа рыла, ахортә капелла ахьықәгылазаалакгьы аԥсуа жәлар рашәақәа рынагӡара хықәкыс ирымоуп. Х-концертк мҩаԥаагеит, актәи аконцерт апансионат для ветеранов труда ҳәа иахьаҟаз убраҵәҟьа, убысҟак иԥханы азал аҿы итәаз иҵәыуа убас ҳрыдыркылеит. Аҩбатәи аконцерт ҳаман Ростов Великий музей-заповедник Ростовский Кремль ҳәа. Иара убраагьы бзианы имҩаԥасит. Царицыно ҳәа зышьҭоу азаповедник, убраҵәҟьа аконцерт мҩаԥаагеит. 19-тәи шәышықәса аахыс арган уа игылоуп, нас ареставрациа ҟаҵаны, шәышықәса шьҭа иҟалоит, убра аконцертқәа мҩаԥысуеит. Нас убас иҟоуп иара азал, акустика даараӡа иманшәалан, даара ибзиан, абри акупол саркьанла ихҩаны, даараӡа иԥшӡан ҳахьықәгылаз асцена. Акапелла артистцәа иазгәарҭеит инарыгӡоз аԥсуа жәлар рашәақәа ахәаԥшцәа ибзианы ишрыдыркылаз. Аԥхьаҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла агәҭакқәа маҷым. Аԥхын аамҭазы ргәы иҭоуп Аԥсны аконцерт амҩаԥгара. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, Аҟәа ақалақь ахаҿра арԥшӡара иазку аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Иазхәаша, урҭ рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым анаплакқәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра, иара убас ақалақь ахадара аусзуҩцәа. Мышқәак рыла Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 73 шықәса ахыҵуеит. Уи иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ахьазгәаҭоу, идырым асолдаҭ ибаҟа акәша-мыкәша дрыцқьон Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәеи егьырҭ еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Змыругақәа зманы ақалақь аилыргара идәылҵыз ауаа иқәыргон агәамсам, еилырхуан аҵлақәа, идырхуан аҳаскьын. Иҟоуп апрезидент иқәҵара, аиааира мшы 15 шықәса ахыҵра азын аҽазыҟаҵара. Убри инақәыршәаны, ҳара ақалақьқәа, араионқәа зегьы ицқьаны аҭыԥ ақәҵара азыҳәан ус иҳаӡбеит. Ақалақь аҿы иҟоу, ҳара ҳахь иаҵанакуа ақалақь, нас уажә ара иҟоуп республикантәи аорганизациақәа, иара ақалақь атәқәа зегьы ирыдҵоуп дара, ақалақь шаны, хәҭа-хәҭала ишаны, доусы иара ихәҭа имоуп, убри иара дахылаԥшлароуп. Уи, нас, уи амш, аиааира амш ашьҭахь инҳажьӡом, уи ус инхоит дара ирыдны. Уажәы знык ус иҟаҳҵароуп, зегь ҳаидгыланы, иара ақалақь зегь рыцқьаны, нас доусы ихәҭоу дахылаԥшлон. Убри инақәыршәаны ари, нас, уажәшьҭа ҩымз раҟара ҵуеит ҳаҿижьҭеи зхәаша. Абас ҳҭыҵуеит џьара-џьара ашколқәа, нас уи ианалгалак, рҵара асааҭқәа ианрылгалак ашьҭахь, урҭгьы ҭыҵуеит, иахьҭыҵқәаз ыҟоуп, уажәы Пушкин имҩаҿы уа ус руеит, егьырахь аус ахьыруқәа ыҟоуп. Егьыс еиҳарак ақалақь аусзуҩцәа роуп, иара ақалақь администрациа, амупқәа иамоу, абарҭ зегьы аус руеит. Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭаҿы иқәыргылоу аскульптура «Е Сухум» аиҭашьақәыргылара хыркәшахеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил еиҿнакааз апроект иабзоураны ҩышықәса раԥхьа иара аартын, уи ахылаԥшрагьы ахахьы иагеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ақалақь асимвол еиҭашьақәыргыланы иаадыртит. «Е Сухум» ҳа ҳҭнықалақь ахьӡ анбанқәа ирылхны иҟаҵоу аскульптура. Ас еиԥш иҟоу аскульптурақәа атәылақәа жәпакы рҿы ишьақәыргылоуп, дара атуристтә ҭыԥ ԥшӡарақәа рхыԥхьаӡалоуп. «Е Сухум» иабзоураны атуристцәа ҳа ҳҭнықалақь ахьӡ гәныркылоит, егьырҭ ажәларқәа ирбарц, ираҳарц аларцәара анаҭоит. Ҳа ҳҭнықалақь 2500 шықәса ахыҵра инамаданы, Аҟәа агәҭаны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы амобилтә имадара «Мобаил» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аскульптура аартын ԥхынгәымза 2016 шықәсазы. Ҩышықәса рыҩныҵҟа хыԥхьаӡара рацәала атуристцәеи ҳтәылауааи ари аскульптура баша иаҩсны ицаӡом. Рфотоқәа ҭырхуеит, ахәыҷқәа ракәзар ихалоит, илбаауеит, уи ааигәа ихәмаруеит. Абарҭқәеи, насгьы амшын аԥшаҳәа иахьаԥну ирыхҟьаны, ақалақь асимвол аиҭашьақәыргылара аҭаххеит. Амобилтә имадара «Мобаил» хымчыбжьа раԥхьа ихианы аремонттә усурақәа мҩаԥнагеит, идрыцқьеит, иршәит. Ҳара ари апроект даара ҳазгәыбылуеит, ҳагьеигәырӷьоит аскульптура «Есыхәым» Аҟәа иузаҟәымҭқәоу хәҭакны иахьыҟалаз. Иахьа асубботник хәыҷы мҩаԥаҳгоит, ашәҭқәа еиҭаҳҳауеит. Аскульптура аиҭарҿыцра адагьы уи акәша-мыкәша ашәҭқәа иҭарҳаит. Лассы-лассы ас еиԥш ыҟоу аусурақәа мҩаԥыргоит амобилтә имадара «Мобаил» ахаҭарнакцәа. Асимвол акәша-мыкәша ацқьара аԥшӡара иацклаԥшуеит. Аскульптура злашәу ашәыгабаанӡа амҩасыҩцәа ааигәа имнеирц азы Есыхәым акәша-мыкәша аамҭала аанда ықәдыргылоит. Амобилтә имадара «Мобаил» ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит, аанда ықәыргаанӡа аскульптура иахьымсларц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аԥхарра шыҟац иаанхоит, ақәа леиӡом. Уахынла 11, 16, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.